unteye agahinda murengego byaduhetse nababajwe n'aya maraso ya makanika yamenetse ku nkombe z'icambu gifata mu gihugu cy'isezerano. Subira uvuga ngo databuju nzamukorera ndacogora ngwiza ubuntu n'urukundo afite imirimo yo mu isi yampaye n'inyange azampamagara. Guhanga si uguhaga si no guhoha, habe no guhimba si uguhotera natewe no guhimbarwa ko sinahangutse ahubwo nahanguye umutima guhanga ko ariyo ndahiro nakuye mu gahinda. Ahari nahuruka mu ndirimbo byibura igihumbi z'ibihozo ngashira igihunga maze gushikira ihumure ry'igihugu. Umuhame kuri sinaje kubahamura ahubwo naje gutanga ihumure. Nubwo dusa nabahume tugahumagira gusa aracyari byiringiro ko tuzatahana umuhigo tumaze guhuruka muri iki gihuru citwikira igihu. Igihe nikigera muhumure ca gihunyira gihetse amakuba yaduteye guhamba ibihumbi murenge kizahunga mu gihamba. Ubwo nibwo tuzahimba duhimbawe ariko munyemera imbanze ndirimba ko gahinda nateye no guhirima kw'intware muri iki gica munsi. Ariko cyane ntibinsaba no gucukumbura njewe ndagucuriye wagicukuwe kuko wacumbikiye igicumuro mu gicucu c'urupfu rwahitanye icegera c'ubwoko makanika. Yari rucokera n'icuma c'imbunda yiwe jewe narayise rudacogora iziri cayi karwanya igicumuro. Umunsi yashinze mu rucaca hari yacuze umwijima w'icuraburindi mu gicuku c'imiborogo yakomeje igicaniro c'abagikomeye kuri wa muco wacu ziri co gutabarana. Guhata biwacu badahinduka incike niyakira icubahiro kuko yanze kwicuna mu gishinga imizi nk'icorezo. Atubera incungu y'igiciro yaciye muco c'abaduciriye kwiteka. Yemera kwicarana ku cavu naboroheje yabatoje ivy'ubutwari. Yunamura amacu macanye y'ababisha bacu bacika mu gikuba aya makuru muzabaza umukuru w'abajenesi ya Kutumba. Nuzabaho kuri kuzuye ku butwari bwa makanika yari inkumburwa ku rugamba yo munzi yankubana mwene rugira rwasunzu igihume ku rugamba cyo munzi ya Rugabire. Yari umugaba w'ingabo uko imugabane mu bagabo w'ikirenga niwe rwirabura umugara ku mugambi yasize umugani ku rugamba. Nahamagana yabacu yandagaye yasige mu gahinda ka makanika kuva kera agendanye igikundiro mu gikundi yumvikanyemo kuko yatsinze inkubiri z'amakuba yose mu nkuko zose yatsinze inkomeri za mu nkomero z'ibikomeye. No mu maka y'abanzi yagaje aseruka mu kerera nka kurya kw'inkuba yise mu miko yameze kumikikira kabira k'imikumo. Niyakira icubero kandi ko yasize ataye umucere n'ibicere mu madolari ya Kongo yemera kuja gusanga irusagwa amacoco nabi wacu muco hagati. Ahageze hashinze icumbi mu cumba cyo mu ndake avugira ku combo ko yashinze icama c'abatabazi. Ihumure ryumvikana micamu y'abacu yose uhere muco hagati n'umucanzovu naho bateye icicaro mu nteko z'amacakubiri bakicara naho bicanyi bakomeje gucura umugambi wo gucunaguza ubwoko. Njewe simbaci inka y'iciro ko bataye umuco ahubwo mbacira amacandwe yo kubaca ko baduciye umugongo. Abo bagica bakomeje guhirika ibumbi by'abacu mu manga badasena intware n'aserutse intware zananiwe. Ibi njewe nzabihamya naho byansaba kubicunguza ibiceri byiza hamwe uzabitanga usarire. Iyo mba n'ingenge mu gucuranga inanga ngo ndirimba icubahiro ca makanika aho tuvira icuya ngo buca tuvira n'amaraso. Nkabivuga mu buryo bw'icunamo ahari nashikira icomoro c'ibikomere ku mitima yuzi ibicure. Co bikoze narahiye ko nimara gushikira icete nzafata icake mbicengeze mu nyandiko z'ubucura bwenge. Nzaja mbisubira mu inshuro 9 ninja guseruka ku ya 10 bizansaba ko mbanza gucumbika. Kugira ngo nshimangira umunara muremure rwibutso rwa makanika mu mitima y'abanyamurenge ntizigere gutantwari yacu wagendanye ingoga unamuringoyi mu marango y'ibigoye. Ukaba n'ingabo yuzingemwe z'umurengezi nyine ngoma akora zaguhingororana. Oye mundeke ngumye nshishimura marira y'ishavu natewe no gutabaruka kwa rudatungirwa itoroshi atashe gutabara. Yari yaraje gwesha ishema y'abavyeyi bashavuye yanga gushisharashinyiriza. Nukuri imfura y'abashombo njewe ndamushimiye kuko yanze inshingano zamuheshaga umushahara. Yemera kurara igishoma n'imishashi mu ishamba agoswe n'ibishokoma ati ntasheme bacu bashonje abashumba he bashimutanwe n'izamashara izamashashi zashize. Aramasha yemera inshingano sha zitamuhesha wa mushahara zo guhangana nabo bashenzi bashinze icumu ku bwoko. Ati mumure imfura z'imurenge ntimuzaca inshuri imahanga no makambi ngifite mashini gani. Arayishinga arayishimangira ati shema ryabi wacu ryahoza ari ugushora uhere mu gashasha kw'imishasho no mashaminembwe kugeza no mu rushasha rwa miwunda. Ico ge bamushenge bari bagisheba banyashimwe agashemba ingata ngo buca babisha bacu buzurishari inyana z'imurenge z'imishishe bazimarira ku mishito. Ariko nibitonde ntidufite gushonga no gushira ko makanika asiza toje amadubu niyo azadumira aduyi ico mbasaba gusa muhagurukana ishaka rivanze n'ubushishozi dushimangira umushinga wo kuva muri iri shanga n'uyu mushasha bitaduhesha ishema dushigikira abarwana shaka tuzanesha tuwe na barumashangabo habe n'abanyamasengesho ntimurangare muhamagara ushobora byose n'uzadushoboza akaturemera amashimwe tumaze gushinga ibendera tuzashirisha burya bamaza amashashi nubwo twashavuye. Ico mbibutsa gikomeye nyabona mukomere kuri wa murunga bumwe bwabo ndi bwakera bwa basogokuru bwari bwubatse ku musingi utari umusenyi umusingi bitari by'amatanyeganyezwa. Ikirenze kuri ibyo nyabona umuco wacu zirico ntugacike mwimika ibicumuro n'icaha bishicasha ku bwoko bwacu ngo nimushikira n'icete maze kwandika 9 n'icumi nyabona ntimukirwa amacunda n'isoko twacenwe amacoco naho twenduka incike turacafite icoro ko tugira iwacu. Unteye agahinda murengego byaduhetse nababajwe n'aya maraso ya makanika yamenetse ku nkombe z'icambu gifata mu gihugu cy'isezerano.
yari wa musizi usiga ntibasiganuze agasiga ibisigo n'ibisingizo bisingiza gakondo y'umurenge wo n'umusizi Mandela rugondera rwa Gasavu mwene Sendoto wa Nyafunda mwene Budurege umutwara cumu murasha umuheto umwami murenge mwene Rushombo yari rumashanga w'imwambi umuheto wa bigimba byasunze mwene Rugabire. Unteye agahinda murenge ngo byaduhetse nababajwe n'aya maraso ya makanika yamenetse ku nkombe z'icambo gifata mu gihugu isezerano. Subira uvuga ngo databuju nzamukorera ndacogora ngwiza ubuntu n'urukundo afitiye imirimo yo mu isi yampaye n'inyange azampamagara. Guhanga si uguhaga si no guhoha, habe no guhimba si uguhotera natewe no guhimbarwa ko sinahangutse ahubwo nahanguye umutima guhanga ko ariyo ndahiro nakuye mu gahinda. Ahari nahuruka mu ndirimbo byiburi igihumbi z'ibihozo ngashira igihunga maze gushikira ihumure ry'igihugu. Umuhame yo kuri sinaje kubahamura ahubwo naje gutanga ihumure. Nubwo dusa n'abahume tugahumagira gusa aracyari byiringiro ko tuzatahana umuhigo tumaze guhuruka muri iki gihuru citwikira igihu. Igihe nikigera muhumure ca gihunyira gihetse amakuba yaduteye guhamba ibihumbi murenge kizahunga mu gihamba. Ubwo nibwo tuzahimba duhimbawe ariko munyemera imbanze ndirimba ku gahinda nateye no guhirima kw'intware muri iki gica munsi. Ariko cyane ntibinsaba no gucukumbura njewe ndagucuriye wagicukuwe kuko wacumbikiye igicumuro mu gicucu c'urupfu rwahitanye icegera c'ubwoko makanika yari rucokera n'icuma c'imbunda yiwe. Jewe narayise rudacogora iziri cayi karwanya igicumuro. Umunsi yeshinze mu rucaca hari yacuze umwijima w'icuraburindi mu gicuku c'imiborogo yakomeje igicaniro c'abagikomeye kuri wa muco wabi wacu ziri co gutabarana. Ngo hatabi wacu badahinduka incike niyakira icubahiro kuko yanze kwicuna mu gishinga imizi nk'icorezo. Atubera incungu y'igiciro yaciye muco ca baducireho iteka. Yemera kwicarana ku cavu naboroheje yabatoje ivy'ubutwari. Yunamura amacumu acanye y'ababisha bacu bacikamo igikuba aya makuru muzabaza umukuru w'abajenesi ya Kutumba. Nuzabaho kuri kuzuye ku butwari bwa makanika yari inkumburwa ku rugamba yo munzi yankubana mwene rugira rwasunzu igihume ku rugamba co munzi ya Rugabire. Yari umugaba w'ingabo ukwiye umugabane mu bagabo w'ikirenga niwe rwirabura umugara ku mugambi yasize umugani ku rugamba. Nahamagana y'abacu yandagaye yasige mu gahinda ka makanika kuva kera agendanye igikundiro mu gikundi yumvikanyemo kuko yatsinze inkubiri z'amakuba yose mu nkuko zose yatsinze inkomeri za mu nkomero z'ibikomeye. No mu maka y'abanzi yagaje aseruka mu kerera nka kurya kw'inkuba yitse mu miko yameze kumikikira kabira k'imikumo. Niyakira icubero kandi ko yasize ataye umucere n'ibicere mu madolari ya Kongo yemera kuja gusanga irusa rw'amacoco nabi wacu muco hagati. Ahageze hashinze icumbi mu cumba co mu ndake avugira ku combo ko yashinze icama c'abatabazi. Ihumure ryumvikana micamu yo wacu yose uhereye muco hagati n'umucanzovu naho bateye icicaro mu nteko z'amacakubiri bakicara naho bicanyi bakomeje gucura umugambi wo gucunaguza ubwoko. Njewe simbacinka iciro ko bataye umuco ahubwo mbacira amacandwe yo kubaca ko baduciye umugongo. Abo bagice bakomeje guhirika ibihumbi by'abi wacu mu manga badasena intware naserutse intware zananiwe. Ibi njewe nzabihamya naho byansaba kubicunguza ibiceri byiza hamwe nzabitanga usarire. Iyo mba n'ingenge mu gucuranga inanga ngo ndirimba icubahiro ca makanika aho tuviriye icuya ngo buca tuvira n'amaraso. Nkabivuga mu buryo bw'icunamo ahari nashikira icomoro c'ibikomere ku mitima yuzi ibicure. Co bikoze narahiye ko nimara gushikira icete nzafata icake mbicengeze mu nyandiko z'ubucura bwenge. Nzaja mbisubira mu inshuro 9 ninja guseruka ku ya 10 bizansaba ko mbanza gucumbika. Kugira ngo nshimangira umunara muremure rwibutso rwa makanika mu mitima y'abanyamurenge ntizigere gutantwari yacu wagendanye ingoga unamuringoyi mu marango y'ibigoye. Ukaba n'ingabo yuzinge mu z'umurengezi nyiri ngoma akora zaguhingororana. Oye mundeke ngumye nshishimura amarira y'ishavu natewe no gutabaruka kwa rudatungirwa itoroshi atashe gutabara. Yari yaraje guhesha ishema y'abavyeyi bashavuye yanga gushisharashinyiriza. Nukuri imfura y'abashombo njewe ndamushimiye kuko yanze inshingano zamuheshaga umushahara. Yemera kurara igishoma n'imishashi mu ishamba agoswe n'ibishokoma ati nta shema bacu bashonje abashumba he bashimutanwa n'izamashara izamashashi zashize. Aramasha yemera inshingano sha zitamuhesha wa mushahara zo guhangana nabo bashenzi bashinze icumu ku bwoko. Ati mumure imfura z'imurenge ntimuzaca inshuri imahanga no makamba ngifite mashinigani. Arayishinga arayishimangira ati shema ryabi wacu ryahoza rugushora uhere mu gashasha kwimishasho no mashaminembwe kugeza no mu rushasha rwa miwunda. Ico gihe bamushenge bari bagisheba banyashimwa agashemba ingata ngo buca babisha bacu buzurishari inyana z'imurenge z'imishishe bazimarira ku mishito. Ariko nibitonde ntidufite gushonga no gushira ko makanika asizatoje amadubu niyo azadumira aduyi ico mbasaba gusa muhagurukana ishaka rivanze n'ubushishozi dushimangira umushinga wo kuva muri iri shanga n'uyu mushasha bitaduhesha ishema dushigikira abarwana shaka tuzanesha tuwe na barumashangabo habe n'abanyamasengesho ntimurangare muhamagara ushobora byose n'uzadushoboza akaturemera amashimwe tumaze gushinga ibendera tuzashirisha burya bamaze amashashi nubwo twashavuye. Ico mbibutsa gikomeye nyabona mukomere kuri wa murunga bumwe bwabo ndi bwakera bwa basogokuru bwari bwubatse ku musingi utari umusenyi umusingi bitari by'amatanyeganyezwa. Ikirenze kuri ibyo nyabona umuco wacu zirico ntugacike mwimika ibicumuro n'icaha bishicasha ku bwoko bwacu ngo nimushikira n'icete maze kwandika 9 n'icumi nyabona ntimukibwa amacunda n'isoko twacenwe amacoco
naho twende kwincike turacafite icora ko tugira iwacu. Unteye agahinda murenge ngo byaduhetse nababajwe n'aya maraso ya makanika yamenetse ku nkombe z'icambu gifata mu gihugu isezerano. Yere wa musizi usiga ntibasiganuze agasiga ibisigo n'ibisingizo bisingiza gakondo y'umurenge wo n'umusizi Mandela rugondera rwa Gasavu mwene Sendoto wa Nyafunda mwene Budurege umutwara cumu murashu muheto umwami murenge mwene Rushombo yari rumashanga w'umwambi muheto wa Bigimba byasunze mwene Rugabire.